Bu Nanit. Hai, saya tak itu. Kodong. Padahal enggak seru, enggak ada Bu Nanit bilang. Prof. Tiana. Iya, ayo Bu Surya. Masih ada matahari, guys. Hai. Hai, Ibu cantik. Hai, Bu Nana Jana. Hai, Prof. Di atas kamu pilih silakan kakak, senang bisa bertemu dengan owner beautiful kita Ibu Lis di sini. Untuk lantai 3 boleh banget juga. Silakan. Yang mana? Ini kalau yang jiwa-jiwa muda nih pasti udah gak sabar pengen naik, ya kan? Oke. Boleh dong kakak-kakak silakan. Pengen akses di bagian top deck lantai 3. Partner Your Heart tentunya sehari-hari. Buritan bagian belakang kapal untuk duduk santai di balik belakang buritan juga sangat oke banget dan instagramable banget ya spotnya. Dan tentunya buat bapak ibu boleh juga akses launch kita pintu kanan kiri yang sedang terbuka saat ini yang kita sama-sama saksikan ya. Saya pokoknya harus menikmati semua fasilitas kita tentunya. Dan di mana kita juga akan sebentar lagi proses untuk berlayar sore hari ini di momen yang sudah sangat kita nantikan. Ya. Ya, mau kemana nih? Mau kemana? Ke atas. Iya. Oh, yang anak muda di atas dibagi ya. Enggak dong. Pokoknya nanti kita tukeran satu sama lain. Semoga tubuh kita bisa sama-sama menikmati satu sama lain tentunya. Assalamualaikum. Iya. Wow, ada Di ibu. bawah ini udah siap banget di bawah gitu ya. Kita song pertamanya di Oke, tentunya sesaat lagi kamu bisa katakan mulai berlayar di Special Market Golden Hour Cruise bersama partner Your Heart dan tentunya sore hari ini. Untuk saya pakai topi, guys. Berjumpa bersama saya atas nama Indonesia ya. Ada Ibu Winarni ya, benar ya Bu ya? Iya masih ingat istrinya Bapak Mea. Saya ingat dong karena beliau waktu datang mengangkat sebuah undangan juga ya. Ibu Winarni datang lagi di kampung ini. Selamat datang ya bersama Ibu Indonesia. Dan juga terlihat lagi banyak sekali wajah-wajah yang rasanya udah berkali-kali banget datang di kampung Indonesia ya. Tapi emang kalau baru finish ya memang partner yang lain itu Video. Iya. Oh, ternyata pria tampan ini yang bisa mixain lagu nyanyi.
Bude. Halo Bude cantik. Ini Bude yang tadi belok kanan di kakak sebelah tuh. Hampir salah Bude. Tahu aja dong ya dong. Hela, Bude aja nggak tahu gimana saya anak 2000-an ini. Oh, The Beatles. Gimana? Udah mentionan abis Bude, Ibu Uni, abis Ibu Uni, Ibu Nina, abis Ibu Nina, Ibu Bobo.
kita hari ini. Ya, amin ya. Doa terbaik buat Ibu Rita sekeluarga, spesial kami keluarga besar dari Phoenix Jakarta tentunya. Terima kasih Bu Winarni. Sebentar kita bakal pocok-pocok, mau mereh bukan juga cuma pocok-pocok, bisa-bisa juga boleh. Ya, habis mandi. Line dance juga boleh. Semua kita bakal lakukan. Kelautan bisa membantu